tardi oyentenan di Voz di Boneiru. Nos ta ei awe trobe riba djamars pa nos por trese algun informashonnan di nos artistanan lokal, kompositor, kantante i awe tambe nos lo tin un persona ku mas aworó e mes ta introdusí su mes. I nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via di plataformanan visual, Riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I e programa aki ta wòrdu patrosiná pa Nos Strea. Obersi Electronics y tambe Mamamel Restaurant. Y awe tardi nos tin otro invitado. Nos ta yama bon bini den nos programa y nos ta laga nos invitado mes introduci su mes aki den studio di Voz di Boneiru. Bon tardi. Bon tardi Emma, mi nomber ta George Prisciliano Todé, miyon conoci como Cultura. Cultura, bon tardi, cultura nos t'ey, nos ta atrobe, nos a enfrenta ota kinan pasobra semper cultura tin hopi cos pa conta. Correcto. Pero awer aki den e programa aki mi kier a papia cu George tocante di e cancion cu a sali ganador e aña aki. Si oyentenan sa, George ta compositor di varios composicion. I e aña aki el a logra den premio e kanshon. Ma mi ta kòrda ku un ta Hesus a yega i kanta un piesa di dje, ban ban seka lonshi segun mi, Sí, den sí, pa ya. sí, sí. Anto Seka Buchi Angel tambe, sí, Buchi Angel, sí. Anto su ruman muhé a kanta esun di Periké me sali, barki sali bay barka. Sí. Ta tin mas hopi kantika mas ku meya ki traha, sí, sí. Mi a tende tambe un tempu bo kanta Sekura i te ainda hopi grupo ta kant'é. Sí, manera Sekura no bai den kanga. Ah ya, Sekura ta kuinsa ku Watapana i sigui ku Grupo Mexico. Sí, di mes ainda e tabata kambia tambe segun ku tempu ta bai e ta bira ku mas speed. Segun mi, bo ta bo a menciona Watapana, no tabata lante? Sí, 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 sí. Diesnuebe ochenta, luna di oktober, nos a planta e rais di grupo Watapana ei, sí. Anto, tambe e cancion No bai den kanga. Correcto, tambe ta cu Watapana, no, Watapana, sí, esei. Ora nos a pasa den e aventura ei na Kòrsou, na aña diesnuebe ochenta i unu, luna di oktober. Sí. Sí, sí, mi ta kòrda, sí, sí, sí. Cultura no bai den kanga. Sí. I bo sa, mi ta bisa bo sa, oyentenan, mi konosé George na chikitu. I el a bin huntu ku su mama, tabata nan ta na nos kas. Anto George ta un tiki. E sa subi den palu na i ta kiko e lora bisao no e George? Tata na ku e drive den palu na mi no abri mami dono popo. Te lora reda bo. Si lora si. Mi ta tin hopi aprecio pa e lora. So mi ta nase pa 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 drenta medio ambiente. Asi de si George nos ta bin bek e aña aki bo nomber a a skeiru na manera nos ta papia no skeiru hopi. I George a skibi un kanshon, ma laga mi tende kon bo a yega na e idea ei. Ok, e kos a kuinsa lo siguiente, ta un kantika ku dura un luna pa nos a prepar'é ase kon e ta dokumentá nan ta warda den mi file ei. Anto ora ku ami a bisa Erson lo mi traha un kantika p'e bai kuné, anto e kantika aki No tin fayamento di pèrdè. Ta gana te gana kuné. Esei koki ta historia. E ora ei mi a splik'é kiko mi ke men di mandamentu di kabritu. Mi tin mi ke men den mi trabou mi tin 44 aña di dienstjaar na Washington. Mi tin sinkuenta i piku aña ei bou. Anto tambe ta coordina tur trabou di mandamento di cabrito di parti di Slabay. Anto di parti Washington ta mi tio Bubu, pero mi sa con henter e trabou a tuma lugar tambe den e area. E ta cay boy mi comando. Anto mi mi trabou cu mi a bin haci riba mundo ta paso mi sa mi a bin pa documenta paso mi sa con aki lo bay dura hopi tempo mas. Anto ta pesey mi a sali cu un furia di saca potret Ha documentá tur loke ken aki ta hasi den mondi, pasobra hopi den di nan aki tabata hende grandi kaba. Anto nan ta bai manda men di kabrito pa kuinsa prepará ora nos a manda pa parti Slagbaai. Bo tin bo áreanan fertrempá pa bisa na ki área bo ten manda, pasobra e mondi ta grandi, bo mester wak ku bo ta kue tambe. Anto ora ei bo ta sinta ku e grupo di e e e kabesante di e grupo na mesa, bo ta kuminsá plania kuné, bo ta pone bo fechanan ki dia e kos ta tuma lugá. E tin nos tin ku sòp pa tin trùk pa transportá hende, pikòp pa bai ku hende, mester tin awa, mester tin sinku saki hariña, mester tin saki suku, mester tin zeta, mester tin siboyo, tur kos mester bai paso. Tin kushinamentu tambe na mondi, no? Vooral funchi pa ora nan ta manda kabritu. E ora nos a pone, nos a bisa, nos a bai manda e dia ei, e djasabra ei nos a bai manda seis kura den seis area. Anto por ta ku nos bisa e e e luna aki nos a bai manda e parti pabou di Slagbaai. Anto òf tin nos bai manda pariba na Slagbaai. Anto laga nos bai pariba pasobra ei nan e kantika nase. Ora nos a bisa nos a bai manda yua. Nos a manda yua pariba, nos por manda yua nort i nos por manda yua pabou pasobra e seru ta grandi, òf nos por manda yua sùit bai buska seru Hui. Anto e ora ei, anto eiden so mi ta graba tambe no, ora ku nan ta manda kapito mi ta hasi grabashon, esei nan ta na altura di dje pa bo haña e zonido kiko nan ta grita, kiko nan ta papia di dje pa bo por dokumentá algu bon pa. Pa e generashon nobonan ku ta bin pa nan sa kon e trabou ei ta tuma lugá. Ta trabou masha duru mes. Pasobra ora bo tin ku bai por e ménos ku 30 pida waya di 25 meter, anto bo ta pone nan den trùk bai ku nan pa nan pone nan na mondi, anto nan ta yega na e área nan ta bisa aki nan ta bai Cuatro pida waya di 25 metro bo tin cu trae tra un chique tra un vey bay den mondi bo tin cu kap habi marca di cura pa span cura bo tin carga waya riba lomba bay den den ceronan harma pa despues ora bo caba harma e cura vey bo ta cuminsa plama e 30 hende pa bay tin tanto mester bay den manga e cura aki tanto mester bay den manga aki anto tanto mester bay mondi grandi bay bate area ayi. Bin ke kabritu na kamia ku rat a traha pa bo primi na e den pa bo por kue nan. Pero un ta tur dia ta mes un dia. Ah, net mi punta, Ya. ta un dia? Si, pero pero tin bia bo ta manda un kurá, dos kurá, te ku tres kurá, te ku 11 or, ainda bo un kue yu pa kome. Kos a bira delikado, kos a bira hopi fervel. Pa motibu si si bo kue kabritu fer trempan ya bo sa ku ta 30 hende bo tin bo tin 30 bo tin tres kabritu kla kaba ku nan por mata kuminsa prepara pa traha sopi kuné. Tin bia nos ta traha e sopi na mondi, tin bia nos ta traha e sopi na entrada di parke tambe pa evita ku por taba kaba lat na mondi e bira hopi fervel pa bo keda den e area ei. Nos a bin porta mesora ei nan a trece tur kabritu pone den kura. I einan bo ta bebe bo sopi. Ora ora trae sopi ei, e karni nan a bai kuné kasa, nan a bai stop'é drechi. Esei ta hopi kos bo ta haña. Despues 30 aña e tres kapitu ta hopi. Kapitu grandi tambe nan ta mata pa nan bai kuné. E ora ei bo ta laga bisa nos a pone den e un dia ei nos a pone seis kura, nos a kue promé, nos a bai manda Yambreman. E nomber na Jan Breman, despues nos bai manda na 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 Goto, Saliña Popo, Saliña Goto, despues nos bai kue na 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 nos a bai kue pa pariba di Saliña Slabay, despues nos bai kue un tiki den Kustia di Blanda, Blanda pariba, despues nos bai kue Hoband, nos bin ariba poko poko, nos bin kue Plamita, anto nos manda Yua. No, ma na yu a wak un di no ta saka nada einan. Pero e ultimo kurá ma ta doi Pasku. Ma ta doi Pasku ta un kurá ku u tin bai ku un área basta grandi pa u batié, dibia ku e área e kabritonan ta drumi den seru. Anto ora no mand'é ultimo tambe, nos a mand'é den karera di kuator nan. Anto bai bo ta baha en i nan ta pariu i Blandares. Pa na bati bin ariba te na kusti yu ak pa ariba aki. Pa na bin sera na mata doi Pasku. Ante ora tin bia ora bo sera e kurai bo ta kue bo kasi mente shen piku bestia, ochenta pa shen piku bestia den kura. Pero ya e ora ei si si e di tres kura na kue algo pa kome kaba ya e ora ei parti kushina a kla. Esei a bai kushina pa bai mata. Anto e di mes ora nan manda uno e di dos kurá, ya nan hala dos tipo di funchi, funchi ku suku i funchi sin suku. Ma funchi di kon? Mi mi ta tende bo bisa aros. No, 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 funchi, no, no, no ta bo aros bai repela funchi. Si bo tin un kibra en kende saki karson, segun bo a kore den mondi bo a saka funchi hinka den boka kome, anto bota kareda. Osea e funchi ku suku a pone spit, e pone spit. Pero si bo mira kon e e anto bo ta mira precies ku e epoka ei eni ne nase pa e epoka ei. Si, pasobra despues ora ku e generashon nobo a kuminsá drent'é, kon a kuminsá kaba tambe. Pasobra e generashon nobo ku a drenta ta borotá nan a borotá, pero nan por traha trabou ei. Anto eni grandinan a kuminsá rabia. Si paso e muchanan ke karga waya, pero nan ke kome si. Nan ke kome si. Ai nan e kosnan a kuminsá un bai masha bon. Pero. Dispensa mi, bo sa ku dia mi ta hoben anto mi sa mira truck pasa ku e kabritunan busha riba otro. Korekto. E tempu ei nan ta transporta nan òf ta unda nan ta bai. Den truck di por ehèmpel e Rexboy. Sí, nan sa, nan ka bisa. Kore, esei nan a bin di Karpata pa iba playa, pa iba playa. Sí, so tu kominsá bai playa pa sali di playa pa bai Kòrsou, ku kosa nan ta bende nan. Hopi kabritu, hopi kabritu. Anto serka nos, nos tabata trese nan na kura na entrada, anto despues djei nan nos a, nan ka bisa ku nos a manda djasabra, djadumingu nan a keda den kura, djadumingu den dia nos kuminsá transportá nan pa Slaghuis. Nos a trese nan slaghuis djadumingu i a djaluna nan lanta nan kuminsá mata pa bende. Ku asina e karni nan mester ser di keur. Sí, anto esei ta nos trabou. Pero unda tur bia ta kos ta bai shen shen shen. Tin bia kos ta bai malu ku ni nada. Paso ta tin mal trabou ku a ser traha. Ku ta e mangi ku ra tarda òf e kabritu nan a bati nan den mondi. Paso unda tur bia bo ta kue manera mester. Tin bia bo a kue nèt asin kome so. Ta bon a cu esi comenzó si no ni nada. Sí, pero ante e ora ei tur e e historia ei mi a mi tenie documenta di hopi angulo, hopi angulo. So tin hopi cos esaki a canta di Yua, loke a pasa na Yua. Aso Yua, su parti zuid di Yua tin un tin un dal, tin un bahada skerpi. Antes esaki nos yama Orinoco. Anto einanan e e kabesante den mandadó e kabritu ta bisa, ora nos bati tur kaminda ku no mira ku no por haña nada, ei a keda nos e último kartuchi. Ei den nos tin bai trae paso nan ta bate seru pa bai pa sùit, anto ora ke bate e e veye e dal ei den seru ta difísil pa nan por kore subi. Nan por kore ora bo baha nan, nan por kore subi, anto bo ta baha ku nan. Anto einan nos a yama Orinoco. Anto asina ei mi a kue e parti den historia di Yua ei, anto mi a kue e nomber di serunan, por ehempel, Blandá, Loma Largo, Matadoi Pasku, Yua, Orinoco, La San, Pie di Bajan, La Sana, anto bin termi. Hobanda, Hobanda ta. Hoband, Hoband, si. Anto bin termina na La Sana, anto asina e suseso a yega Rincon. Anto ora nos a bate cabrito. Anto e ora ei nos a sinta, nos a hinca e cantica den otro cu e gritonan, e e sacudimento di piedra den bleki, e klapmento di slengu, e tiramento di dondobos. Pasobra ora bisa, ora bisa, hala ki banda, hala ki banda, bati bin pa riba, bati bai pa bou, na bin abou. Anto asina wak ta era grita. Anto asina nos a Papia di e kos, nos a den un luna di tempu nos a hinka e kantika ei perfektamente den. Awor abo ku ken mas a a sinta papia di e kantika ei? Oke, ami ku Edson a a hinka tur e kantika den otro, anto Jeanel Beaumont a kaba benta e yebra hole ku tur sobra i ko den e sopi, si, den speserijnan pa kaba hasié E kos ku nos mester. Anto esei ora ku el a kaba drecha Erson a laga mi skuch'é. Anto mi di ku Erson, esaki lo bira e himno ku mi tin toka na mi kas en por lanta mainta. Pasobra e kos aki no ta faya. Anto ora ku Erson a partisipá e promé dia, anto e mester kuminsá prepará pa djasabra. Mi bolbe bis'é, aki den ta faya, bo tin hasi tal i tal, tuma desishon pasobra aki ta tur kos ba shine aki. Anto bo tin un públiko, bo tin un fanátiko enorme. Ku mi a mira tur biaha ku bo tin. Anto bo nos tin ku hasi asina aki pa bo biba e generashon nobo nan estilo. Pa bo no pèrdè. So si bo bai den hende grandi bo no ta hañ'é. Bo mester bai bèk den e den e hóbennan nan manera di biba, nan manera di krea nan kultura. Anto e ora ei no ta faya. Bèrdat, e djasabra ku Edson a kompetí, mi ta sinta sinta wak televishon, e bai drumi den mi lanta n'e ora ku e ta bai kanta. Mi a sende mi televishon, mi a skucha Aimet, despues Aimet mi di laga mi skucha Edson. Ora mi a kohe mi potlood, mi a skibi mi mes pone punto p'e na kas. Ora ku e kanta, mi di ok, fanátiko ta ok. E balia mi riba stage, e tokadó a mi balia ta ok. Bo a kuminsá haña punto. Pasobra e tur e konekti bai generá bira uno. Si bo a malu den kanta meme pero ku tin trahe, ku tin fanátiko ku bo a presentá bon riba stage, bo a haña punto. Anto ora ku bai konta nan bo a un kou bon será. Anto ora ku el a kaba kanta, ku mi a mira el a presentá, mi no tin nada mas di bisa aki ku ni awa pa lawa ni sèrbèta pa seka. Esaki lo bira un kantika, pasobra e kantika a a nos a mishi ku un kultura enorme di Rincon di su sistema di biba antes. Anto nos a mishi kuné. Paso bo tin ku sòru semper mishi ku algu ku ku ta trace back e pueblo den su den su kultura loke ku e tabata biba di dje. Anto esei esei nos a hasi. Anto Edson hasié perfecta mesun manera ku e Trese su kantika e manera ku e kambia su stem, anto e manera ku e ta e ta trata su fanatikonan. Kampion. Hopi bon. Awor, mi ke bai bek riba e korementu di e kabritunan. But bo a papia awor di e den den e dal eibou. E hendenan sa kai ora nan ta kore ku e kabritu? Na, e hendenan aki ta e hendenan aki ta mas e hendenan aki ta asina bon nan ta mas organisá ku e kabritu. Si, sa bo mira kon e hendenan aki a kore subi e sera ei. Baha e sero i bati e kabes sero den palu nege tuna nai, bo ta bisa no, no. Ami lo hasi trabou nunca i bo bida. Ami no por. Mi lanta p'e koi. No. Pero eina ki e tipo di hende ta nase pa e trabou ei. Esei ta nan trabou di dia. Awe no tin karpinté, no tin mesla, no tin loodgieter, ku nan, eina ki ta nan trabou. Anto nan ta hasié bon tambe pa nan faya. Ta e generashon nobo ka bin a bis daña kos, stroba nan e sigui pasa e arte ei dilanti pa e generashon aya. Paso e generashon ta nase pa bai kore den tuna, den bringa mosa, den wili sali nan. Nan ta bai si pero ta pa e kome men. Nan ta hasi e trabou nechi manera e grandinan tabata hasié. As e grandinan ta hasié ku ku honor, ku amor, ku smak. Pasobra ora bo tene nan ta tin manda kapricho ta manera hulana bo a bai. Sí, nan gusta e kono. Mi ta kuenta ke karga waya den mondi, no? Pasa por e palikwila, ami a bisa mi a bente waya ei bo a bai di mi kas. Ami ta kla, no, no mam. Pero ta nan kos. E, si nan bo tene manda mi kapricho, mi kasa tin, no ta drumi mes. Nan na piedra pretu fe madruga pa bai pa truck bin pa nos subi truck pa un mira ora ku nan ora nos manda e prome area ei anto ku prome nan traha e prome su funchi ku suku funchi sin suku ei nan a bin ku pida yorki otro a bin ku piska salu pa nino tira den den kandela e kos sal ei nan a kome ku bebe awa pero e awa ei ta subi riba blandana ei subi riba plamita subi riba yuana ei. Ta serunan di dosha i pico meter altu, lugánan será, pero e ta krusa e áreanan ta manera ku no kana den kaya na playa. Awor, papiando di Brandaris mes, kua bo ta haña un tal seru ora bo ta subi, eso nunka mi subié, pero ora bo ta subié tin sierto serunan, e nòmbernan ku bo a menshoná, tin promé ku yega Brandaris? Sí, por ehèmpel nos tin Youra, nos tin Youra, Youra ta un den kustia di Blandares, e ta un pida kabes di Blandares, e yama Youra. Pero ora ku nos manda Blandares, nos a manda tin bia nort di Blandares, pero bo tin bai kabes, bo tin lora sui di seru, subia di sui, bo Subi ke bestianan di sai pa baha nan pa nort. Tin ora nos a mand'é pa bou, bo tin bati di pariba bai pa bou. Ora no mand'é di nort, nan a bati pa bou, bati sùit, anto nan a manda tur youra. Dikon nan manda nan yora e kabei serio so aya atras tin hende skondi. Anto ora nan ora nan kere ku nan bai pa ariba nan handa ku taha aya atras, aya atras nan los don de bos. Of klapslang. Anto e kabrito nan para subi riba e kabei yora. Anto e ora nan bisa nan e ora e kabrito nan bisa awor ke pòpò no bai. Pero ora nan bai pòpò nan baha nèt den e kura. Si. Pero si e manga e kura esun ku a para na e manga pòpò i faya tur a pasa bai. E kura a keda bashí. Si, ante ora bo a hasi un trabou malu. Pero e ora bo mes sa kiko tin den e monde. Ta palabra masha malu mes e manda dilanti pa esun ku a hasi trabou malu. Pero nos mi a dokument'é hopi aña. Anto grab'é tambe hopi aña pa mi wak mi ta sa ku e kon aki lo bai dura hopi tempu mas pa motibu e hendenan ku ta hasi ko'i ta hendenan grandi. Un ta mucha. Algun mucha a kapta e kos, pero bo tambe birando grandi. Anto e ora e área pa kore, tin bia bo a bin ku masha idea pa bai manda, pero un ta koe pa kore e monde mas. Te muchanan mas yòn ta bai monde. Anto pa nan bati e monde ei, manda e kabritu. Anto ora asina e kantika ei a nase ku tur e ingredientenan. Si, si. Te paden. Te paden, si, si. Te paden ke Te paden ke te den kura. Te den kura, se, se. E mi a komprondé ku tin un videoclip di dje. Mi sa ku nos amigo Añele riba YouTube di se yuba te paden segun mi tabata Rojean. Rojean a hasi filmashon. A film'é. Anto nos por nos laga nos ban skuch'é òf mir'é pasobra mi mi eso no no laga nos ban wak. makaba, mabini ma makaba. Ka ta bo kua. Mi a yega i tende kos ei, bo sa ta ken sa menshoné. Ok, e ta algu basta tempu kawa mi mi ta trese koe mi a bai skola ya mi ku masha problema ku pasobra mi konosé ablif. E kos aki a dòrtiná mi kita e ablif den mi memoria. Anto mi a tin masha problema ora mi a bai SGB ku jefrou a bisa George, a bisa, Ha! Efuka, ta bo kua? Si paso dibí ku dor di informashonnan ku mi a kuminsá tuma aserka Kompakana, loke e kos aki a drenta mi, ku mi por a pèrdè. Paso mi ta sinti hopi bon un rèspèt, no? Paso ta kuinamente ta epoka, ta bo kua? Sí. Sí. Anto ora ku mi a tende mi di, ah, mi sa e palabra ei. Ja. Anto segun mi tabata Bachi Bachi sa menshoné, ma awo ta bisa mi Ja, ta ja. E ta un Kompakán. kantik. Sí, e ta un kantik. E ta un palabra hopi bieu ku ta haña louchi, defuntu louchi Tambe? na kitu ta us'é na labra. Pasobra e ta bin es ègt ègt palabra di sklabitut. Ah, oh. Sí, di katibunan. Sí, sí. Epoca, tabucua. Sí, sí, sí. E ta dushi pa bo tende palabranan ei antes, Sí, no, anto den cancionnan, Den no? cancion, ya, e ta bai Sí, perdi sí, nunca. nunca Anto, e ta bai anto semper mi keda a bringa pa esaki. Ainda tin hopi cos mas cu Compacana aki tabata papia cu un, un papiamento cu ta hopi dificil pa bo comprende nan, of di bai Keda ketu pa bo skucha nan bon. Pasobra a pasa bisa kompa kai bisa hea ha ora bisa ora bisa un hende kontesta un hende asina bisa bo ta falta respet. Si pero mi ta kòrda ta un kaso kaba te wes kaminda ku wes a duna ami gana kaminda wes a bisa George a kontesta bo. Si e no a kontesta bo ku bo a papia kuné ku e no a kontesta bo ta bira otro kos. Si el a bisa hi o ha o wa el a kontesta bo. Depende ki idioma e ke papia ku bo. Pero el a kontesta bo. Anto awo mester anto un mester mara ku ta ablife tin ku bisa. Pasobra e ablife no ta mara den su kultura. Anto e awor e pakiko la ibao dilanti ora? Na e cosa bien na school ku nan ta ke kita Na fi school. school. Si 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 Oh, si. foi E mucha. e foi mucha. Si si si. Pasobra e koki mi a lanta kuné anto si ami no a drenta ei den si awe no ta tin nada. Anto anto mi a aprecia e kos. Anto e tabata un parti di mi kultura. Anto mi ke ko, mi ke pe koba e pèrdè, mi di sigui trese dilanti, si na mes hopi hende ta bisa, oh bo kabel muchacho kabel ta bon pa kana papia kico ku ta, pasobra nan no ta komprendé mi. Anto kon ami por a splika? Mi tampoko por a splika nan, pasobra mi tampoko ta sa ki kompa kanta ke men. Ya, tambe kon Domi Mercera tambe a bisa nos, karné pèrdí híbaro. E ta usa palabra ku nos lugar karné pèrdí hiba roke menti pa hende wilt. Pa wilt. Pa si kiu ku ta. No ta no ta no ta papia palabra no ta sa su significa. E tin bini koki bula mete ku boso karné pèrdí hiba ro. Si eso no ta wilt no ta si kiu ku ta. Anto e palabranan ta palabranan grandi di hende grandinan. Anto e ora ei ora ku ora nos a ora ku Jandal a haña e Hepoka aki, ora su Esau bai ruba, anto Esau papia ku Esau, Hepoka ta bukua. Anto Jana a haña kos sumamente interesante ku e por bai den e kantika. Anto la bai bira e hit tambe. La bai bira e hit. Hepoka ta bukua. Ta bukua, si. Anto e muchanan a gust'é. E palabra bin bek tambe. La bin bek, si. Awo si, awo si ningun di muri ma. E ta muri. Mester bin un mas. No, ta bin hopi mas, ta bin hopi mas. Ke men, e kanshon aki un duna bo un animo pa sigui skirbi? Skirbimentu ta ei kaba. Mi tin hopi kantika traha, vooral riba Paso mi a sinta, paso mi ta documenta tur canticanan dia di Rincon. Mi ta skibi tur cos loke nan canta bek, mi a wak ki palabra nan ta usa. A yega un caminda cu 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 semper mi ta bisa, he, e nan a yega para un camin so. Boso sa cu Rincon ta existi awoki no? Rincon a existi cinco shen aña pasa, mil y pico aña pasa, 5000 aña pasa. Ya, el a keda tin e nomber Rincon, pero e existi. Pero ainda mes no, nos no a tochi cu e bida di indjan cu ta e prome hende cu ta biba aiden. Nos no mishi cu ne ainda. Nos a mishi awor cu tin esclavitud. Loke cu e catibunan ta haci, masha tiki hunto cu e indjannan. Masha poco no mishi cu e indjannan origen di nan, di nan cultura den nos bario. Ya, masha masha tiki, no papia djis un tiki di dje, pero nos ke duna presentashon di dje. Anto mayoria kos ku nos a duna kaba dia di Rincon den e trinta i piku aña ei, ta loke nan a meskla ku spañó, meskla ku hulandes, ku e katibunan. Pero di e parti di Injame nos nos a manera ku tin manera miedu di mishi kuné. Nèt ei den ta e origen di nasementu di e bario aki den su totalidat. Vooral riba e komunikashon ku naturalesa. Esei ta Injam. Asina, awe tardi nos a tende masha hopi informashon mes. I nos ta ban pidi un un ratu pa nos pasa nos spotnan. Anto despues nos ta sigui ku George Cultura Today awe den Conversando ku Emma di ku ta wòrdu transmití tur djamars e di seis or pa shete or. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C dos 35. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin Un printer C dos 35 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes, yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Sí, asina. Masha danki na nos patrocinadornan pa e programa aki por continua asina trece nos artistanan dilanti, pasobra esey nos programa ta pa nos conoce nos mes hendenan, anto mi ta trata na trece nan. Tin bia mi ta hasi invitashon, despues hopi tempu mi ta haña e persona tòg den studio, ma tin hopi kos ta pone ku tin bia e persona tin miedu, anto mi stèm no ta bon awe, mi tin ku bai Kòrsou, mi tin ku bai Hulanda, mi por bini, mi tin ku traha warda, ma. Poko poko nan ta yega si. Ma semper ta net esnan ku mi ke mas ta bin den e programa ta e hobennan. Si, korekto. Nan ta tin bia nan ta bin tambe ya bin tambe aki pero mi tin pasenshi pasobra t'esei mi ke pa trese tur nos hendenan den nos programa y mi ta tin sigur cu nos oyentenan ta gusta pasobra tur siman mi ta tende ki dia ken tin awe ki dia u ta invita tal enton mi ta bisa nan tambe bo sa mi a invitacion e hopi biaha ma tin di nan tin ma mi sa cu ta miedu den microfon etcetera pero mi ke pa nan bini dilanti Pasobra nan nomber ta wordo menciona hopi, pero tin hende conoce nan. Mira, esai ta interesante, Emma, si bo sigui y papia vooral cu e generacion nobo aki, pa bin cu nan, pa nan trece nan ehempel tambe. Wai, e programa aki ta yuda nos tambe cu ta mas grandi aki. Asina e ora cu bo conversa cu nan, nos ta scucha e programa. Asina nos ta tende nan idea I kiko nan ta pensa i kiko nan kier hasi. Anto e ora e ta pone e ora ei bo tambe kuminsá prepará pa ora bo topa nan, anto kon bo ta feedback. Bisa nan, hey, nos a tende un kombersashon na radio ei, pero e koko di tene kuenta ku nasementu e koki ta asina aki. Bo por bai te kaminda ku bo por bai ei si, pero bo tin ku tene kuenta ku aki tin un fundeshi traha kaba. No hasi daño n'e fundeshi aki. Ok. Sí, e, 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 esei no, e con e no sin cuiso papia, Sí, sí. ke generacion lo pe comprende i, i toca nan pe tende nan. Sí, Si ta sí. bin cambio, sí, nos no por para cambio. Pero no mester musa nan sí e origen, e original di e piesanan aki. Juist. Esakinan nos grandinan a haci pa nos. Scuché? Ta asina ki nan ta toke, asina ki nan tabata hasi. Anto pa nan komprendé. Anto ku nan traha mes, ora nan ta drai bisa mes kos ku awe ami ta bisa, skucha esun di aña setenta i piku, skucha esun di aña sesenta i piku. Anto e ora bo ta, bo ta, bo por papia tambe komo un mucha yòn, bo ta bisa esaki ta di mi grandinan. Asina ki e koki ta. Anto e ora ei, kon ku e kambia mes bai toka, e por broma Ku e e e e loke ku su antepasadonan a hasi. Pasobra e bisa, Skuch'é aki, esaki ta di mi grandinan. Anto esaki e di nos awe. Yes. Esei nos tin bai hasi. So no falta esei. E hopi di e kantikanan folklóriko a nase aya abou, den Washington. Den Washington, si. Si bo mira awor aki nos a serando un investigashon di San Juan ku San Pedro, ku a tuma mi tempu pa motibu di Ronnie. Mercera. Sí? Sí. Ronnie, mi este, mi, mi, mi tin masha, masha sintimento pa Ronnie su conversacion cu su canticanan ke ta traha. Anto mi, mi, mi a tende bon kiko e papia. So Ronnie ta hopi mas grandi fo'i mi. Anto mi gusta tende hende, hende tin cu papia pa ami sigui. Si nan papia, ami por sigui. Mi por investiga. Ora cu Ronnie a papia tocante nan a puntr'é, Boy Antoine a puntr'é cu hende San Juan cu San Pedro, e ta, mi ta, mi ta, mi ta contento cu e ta bisa, mi a lanta tende nan a toca San Juan cu San Pedro, ma cu mi bo bisa di unda la bini. Anto mi gusta, si, mi, mi gusta tende palabra ei. Ronnie a hinca mi den un trabou enormemente den Rincon, kere mi. Prome camina mi mester bai ta den Santana. Pa mi investigá, buska drechi nòmber di tur e hende ta yama Pedro, Petrika, Juanita, tur eseinan. Anto awor aki nos a den fase final pa terminá ku e investigashon. Pa bo mira fe añanan ochenta. Paso tur hende grandi nan no puntra elemento di mira un koki. Lanta mi lanta, tende mi kanta. Ah, ok. Juist. Anto ora nos a hasi investigacion di palabranan cu nan tabata hasi den nan cantica. Anto pa no e wak cu e cu klop cu loke cu nan canta. Anto e coye tuma bo tempo, manera tin camia Felipe ta bisa, Ay m'a visto gavilan. Subi na este cero, ay m'a visto gavilan. Gavilan ta un cero ca den Colombia. Anto si mi bai subi heste seru, mi tin subi heste seru, pa mi para riba heste seru, pa mi wak mi a wak gavilan den Colombia. Pasobra Rincon bai abou, anto e seru e subi. Anto pa bo saka e bèrdat, anto e klòp. Awor e ba den Caracao tambe. Si, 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 pero e na Caracao, causa heste seru ta Caracao me. Si, pasobra Caracao tin tres lomba. Anto kada un di e lombanan e tin un nòmber. Anto ora ku nan a kanta, anto nan mester buska drechi. Ku e eko klòp ku bèrdat. Si no no kai chikito pa futuro. Paso a yega nos sigui bai asina aki, segun ku tempu a bai nan a studia ko, nan a kuminsá lansa pregunta riba bo, kiko ta nifiká e kantika ei? Kon su orígen ta? Aha. Paso el a bisa, mane e ta bisa ku la mira Shon Kaitan. Si, si, juist. Esei, esei na tur ta Esei oké. oko? Ja, Si, ta oké. si, esei ta oké. Esei ta klòp. Tur esei na klòp. Anto awor ke no, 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 pa, pa ora no buska e historia ei, nos ta buska yartal. Oh. No mester traha ku aña. Awor Si no, komo nos tin a, prob. komo a hasi yega na e yartal? No, pasobra ora no wak aña kuantu Kaitan nase, aña kuantu el a muri. Ah. Te pensá eu mester a bai den Santana. Juist, anto ora bo a bin aya Santo bo a bisa awe e kantika aki ta ta base e e tipo di historia di e tal persona ei a base di aña tantu. Por ta e kantika mas bieu ku otro palabranan. Pero e loke ka pasa e a pasa na aña tantu. Anto e ora ei den e temporada ei nan a kanta e kantika ei ku e kok a pasa eso. Tur e kos ta ta mensahenan Ku loke nan ka sosodé den pasado, e hende ta bin kuné. Pasobra di hopi den kantikanan ku Lemencio nan mes ta kanta, ta kantikanan manera di hopinan ku nan a kanta, pero ta kosnan ka pasa ku Lemencio men ta tei e kanta. Pero despues huntu ku Lemencio tin hopi kos pasa ku e kanta ku loke ku el a mira. Sí, anto bo a mester kue e epoka, anto bo mester kue e yartal ei pa bo por trese dilanti esaki di despues sklabitut. Esaki a kuminsá mei diesnuebe sero sero, esaki e durante plantasje di Washington bou di Shon Eispo, pero no durante Tera Grandi bou di Jezeroen Neuman, esaki e bou de Brodsnan, asina ei. Pasobra ora bo papia di Jezeroen Neuman, nan a papia di kueba di Kaleria, kueba di Piedra Rondó, kueba di kiko, tur e kaneta kaminda nan a toka barí. Sí. Anto ora bo papia di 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 America cu Washington, bo ta papia ora di di Washington. America ta prome a bira Washington. Anto ora bo papia cu e di toca mi barita na Dealo. Dealo ta reina mami gala na ta canta dor na Dealo na den Washington. Cu ta den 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 un den un den un un holly seru masha bon me toca mi bari masha bala mi bari masha rudo me ta tin den mondi na. Anto ta tin San Juan y ta tin San Pedro. Pero San Juan cu San Pedro poco poco muy pronto tur hende bin tende ki su origen ta, pakico ta canta San Juan cu San Pedro y tambe ken a trece. Nos a cla cu tur esai. E coke un rol la tuma nos tempo pa nos a investiga. Pasobra no mester keda wak tur e palabranan ke hende a canta. Pero un hende kas ka yuda nos hopi bon den esaki ku nos a haña un dokumento di Shonban, Sí. kantadó. Nos a haña di Regina Anthony. Regina. Regina Anthony. Nos a haña di basta hende mas ku tabata kantadó. Nos a haña di Shon Lita na aki. Nos a haña di hopi hende mas ku no ta kanta pafó, ku ta kanta den kunuku so. Na kunuku so nan ta kanta pafó. Sí. Anto ta tiene ta tende si na kunuku so nan ta bai un kamin. Sí. Kaba ku ata mai yobe den un piesa ei den den chikí ku kaba. Pero ta tin grabashon di esakinan. Anto nos a haña e dokumentonan ei. Awor nos a investigá palabranan. Anto ora un mira tur palabranan a kuminsá kambia hopi despues guera. Despues guera hopi cos a cuminsa cambia. Ora mi a kere na e ron a cuminsa bira mayor a cuminsa bebe mayor y be tambe. Y ey den tambe a bin hunga un rol despues di añanan 54 ney bini awor te awe a bin hunga un rol cu yu hende ta tin e e union mas di e pueblo pa corta mi maishi organisa. Paso ta bin tantu hende bin yega kap maishi, tantu hende a yega kòrta tapushi, organisá e kos ta bai. Awor ke ku tin un kunuku pari ku ta yega e muchanan a yega wara di oso bati pa kome, kaba kome kore bai otro kunuku bai sigui kome, bo maishi a keda bentá den kunuku. Esaki tambe a pone ke hendenan no gusta mas ke generashon nobo ka bini ka manipulá e kultura. Anto tambe a pone ku Enina no a gusta mas ku yen mucha yon ta bin hasi bochincha, a bo sa bringa me nen bebe me ron, bo sa bringa me tur e konaki a fastia Eninan ku nan a tuma e risiko mas. di yama hende bin Invitá, kòrta sí, maishi kòrta paso maishi. a bin yen chabelito bin borotá i nan sin hasi kona serio anto hinka nan den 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 masha trabou mes despues Esei tin ku bia nan mi ta sí tende sí. un un doño ku nuku bisa ta e mes ta kòrta Sí, tur sí, e un ora tiki un e dia e mes ta sí. kòrta tiki tiki Ah. sí anto ora e ora un daña si Sí, madama un sí, da nada sí, mas sí. sí paso pa motibu di hende Ah. e un ta daña pa tur no. Sí, ta meskos den kore mi kapito tambe ta e generashon nobo a hasi sierto daño nan ka pone ke gai grandinan no a gusta e koma. Anto de tiki tiki no ta sa ke kon a bin kaba. E bin para en a bira bira ya pa bo duna mi trabou mi ta para e ko. Mi me hasi mi ko, mi me kòrta e maishi tiki tiki mi ne sey di ube a bin bin kome mi kapito mi a tuma kapito bo hinko. Papiando ku bo e ta interesante ma tòg mi tin gana di tende un piesa di bo. Kiko nos tin di dje huntu ku Grupo Mexico of ku Watapana. So bo sa kanta Sekura. Si, Sekura, si. Anto tin kaminda mi ta gusta bo ta bisa tempo a bira pretu pretu mucha nan treta Sekura, Sekura. Ami kanta esai. Bo kanta esai? No, no, esai ta es un dias na. Es un dias na. Seka, seka mi nunka me kanta. Paliwiri. Paliwiri, paliwiri, paliwiri. Ah, esai na hinka den. Ah, laga nos tende anto, pasobra mi kere. Ay, ay, ay. Esei tabata Secura, Halon Banda, hunto ku Grupo Mexico. Mexico, si. Prome mi a kant'é ku Watapana. Watapana. Anto despues mi a sigui mantené, pasobra e ta un kantika ku no ta muri nunka. Nunka, nunka. Tur grupo ta tok'é. Si, e ta keda pa semper, pero kada aña bo mester tin palabranan nobo. Bo mester mira kiko a pasa ku bo ta kanta Secura, pa bo pidié hala un banda pa yobida pasa. Pasobra tin hopi kos ku un tin mag di pidi di mas tampoko. Un tin mag di obligá naturalesa. Ok, ok. Sí, no tin mag di hasi esei, sí. Anto dia bo a kant'é promé bia riba trùk. Riba trùk, sí, awa yo Kiko bo di? No, e ora mi tabata usa palabranan masha interesante, grandi pa i manda mensahe. Mensahe bo tin ku manda. Den tur kantika bo tin ku manda mensahe pa bo pueblo. Anto kada aña bo tin ku kambi'é. Kada aña tin un mensahe nobo. Bo mester keda kanta e mionko, e mionko, e mionko, e mionko. No, no. Bo mester tin palabra pa pa manda i bo por manda hopi gradisimentu pa bo pueblo di e aña ei. Bo por bo por kanta tambe ku bo a pèrdè hopi kantadónan di Simadan, pero bo ta bo ta duna e pueblo forsa bis'é anke ku nan ta ei, ma no tin ku sigui si. Sí, sí, sí. Anto bo ta manda e mensahe pa bo komunidat. Esei ta kantamentu. Pero bo keda kanta e mionko kende nan ta kanta semper, no. Así ora e no fada, no henda fada lié. Anto e ora ei bo bisa mi ku bo kanta ku Foyan Boys riba trùk. Sí, mi kanta ku Foyan Boys. Pero ku di bo ba bo mama pa bo bai kanta. Sí, 2001 bèrdat mi tabatin un opdracht ku mi mama ku e mester baha na Marino pa mi tuma over. Pasobra ta luna di aprel. Anto e ta muri 28 mei. Anto mi tabatin e opdracht ei pa einan e krus ei pa mi tuma e rena over. Pero un mester mira kiko mi a kanta bai pa ariba. Sí, anto einan a kosta hopi lágrima hendenan ku ta komprondé ki mi ta kanta den sekura hala un banda e dia ei. Sí, sí, ta tin hende ku a komprondé mi si ki mi tabata kanta. Mi tabata manda un mensahe ku mi ta e pèrdè shon. Pero ta tin hende ku a kapt'é sí. Sí, sí, nan a bisa mi ku nan a kapta e mensahe. Sí, asina ora mi ta, mi ta, mi ta, mi ta kanta hopi biaha ku, ku sintimentunan, anto nos a, di mes mi ta dokumentario. Ora bo ta dokumentá bo tin palabra ban kaba. Ora bo ta kanta. Anto esei ta trese e, e, e bunitesa ora ku bo ta kanta, anto ken a gusta tende bo kanta, so e kos no ta muri. E keda e keda ku speech. Mesun kos ku ami tin masha apresio pa boso na kanta. Pasobra mi ta bisa nan no bai imitá boso grupo ki yam'é? Tutti Frutti. No, no imitá Tutti Frutti. Tutti Frutti tin su karakter, Tutti Frutti tin su sistema, pero esta dushi kantiki Tutti Frutti na ta ora ku den un background music, ora bo a sinta na mesa kome ku e bati. Bo ta kome ku sua bunita. Bunita, bunita kantá, bunita hasi, nèchi ku no miti mashá apresio, ta nan estilo i nos por igual'é ku ne nunka su bida. Mashá nèchi mi a kere mi. Un ta un ta mi so gaba boso, hopi hende ta gaba Tutti Frutti su manera. Anto, pues mi sa na Tutti Frutti ni mester bai kanta di Rincon mes, aso e ta bai saka Tutti Frutti, Tutti Frutti ta un konsierto e koki ta mashá bunita mes, Tutti Frutti kone koi kanta koi Pasku, ku kone mashá bunita mes. E estilo ei boso tin. E cosa kantikanan di di historia bunita, pero no kambi'é. Esei ta e origen di ku nos tambe lanta den di nos kosechanan aki, di kanta orkidia, asina. Nos kosecha ta un ta un rumbo e ta tin. No por hari nan ku na ku na lubida yen palabra, pero e ta bunita e tempo ei pa nos a gosa. Mi tambe ta apresia nan. Anto nan a bisa mi ku Ultimo tempu, e tempu di Dia di Arte, nan ta agradisí mi mashá ku mi ta invitá nan bin kanta. Pasobra nan di niun grupo no ta pidi nan bin, enton mi ta apresiá nan pasobra nan ta kontentu ku ora bo invitá nan pa nan trese nan storianan dilanti. Sí, no, fantástiko. Mi ta bisa di kurason awe pa tur hende por komprendé, mi persona ta un registrador. Ora bo ta un registrador bo ni maki trak partij. Bo mester ta eerlijk. Mi trabou ta eerlijk. Nos ta tende bo, no ta bai diskutí ku ningun hende, nos ta tene, nos ta investig'é. Anto, despues di tempu lo bo mira ki tin skribí di bo riba e papel. Pasa e dokumentá pone ku bo nòmber, ku bo ora, ku bo fecha. Kiko bo a papia. Bo a papia di ken bo ta papia Sí, di ken bo ta papia, sí. Sí, pa motibu di. Individualmente. Sí, sí. Nos ta dokumentá tur kos pasobra te esei ta. futuro di bo pueblo di mañan Dios ke pa bo generashonnan sa. E generashon aki no dura masha tempu ku nan lo bin haña dokumento pa sa nèchi tur e kon nan a pasa pa trai i kon di unda nan a bin kon nan a bin tur esei. Pasobra awendia nos tin awoki kasimente 62 kantika di Shon Lita. Pone riba papel. Nos a studia e palabranan. Unda Shon Lita e palabranan aki? Anto lugar Shon Lita aki ta un señora di kunuku. Lugar ora mi a bai su kunuku dobia mi mira kiko hasi na kunuku henter dia. Di bai na Shon Lita anda a balia ku pal i yata ku kabrito den kunuku anto pret ke ta ta. E ta hopi pret. Pero e ta haña inspirashon Fantástiko via naturalesa. Asina ta biba ku naturalesa. Kere mi, boso ta mesun kos i bo ta haña e gruponan. Nos tin un kos mi ta pidi na tur hende i tur hende ku ta kanta kantikanan folklóriko, sinta un ratu skucha. Skucha bo antepasadonan. Skucha kinan tabata kanta. Anto bo a haña hopi inspirashon fe loke ku bo a mira sosodé awe. Ya? Anto kon bo a hinka bo kantika den otro, kon bo ta tres'é dilanti? No yega tra, tin hende a kanta i kon net di lan patras. Sí. Pasobra nan falta informashon. Informashon. Sí. Ta bèrdat. Sí, Ta nan falta. bèrdat esei, Hopi kon sigur. nan a kant'é bon, pero a kant'é net Net, kontrali. sí. Sí, nan nan a dal e Tin chapi rason. net patras bin di lan. En bes di lan bai patras. Pasobra nan ta purá pa Pa hasi pa hasi kos. kos. No, mester investigá, sino bo kantika no tin balidez. E bunita kantá, palabranan masha nèchi, pero. Bo falta e historia ta bon. Mi kier sa nos lo tin bolbe bin den programa pasobra nos asina tanto cos di conversa anto nan ta interesante. Y oyentenan jammer cu nos tin cu termina nos programa awe. Nos a conversa awe cu George Cultura Today y un invitacion pa otro siman na e mesun ora. 94.7, Voz di Boneiru. Te otro siman ku Dios ke.